nawe murabizi nimuhura n'umuntu bwa mbere ngo umuhe nimero yiwawe nuko nyene aguma ndondera mu isite ibiki nibiki nikamuha to kumpa namba sarampa namba acatangura gushika no muhira nyene murabizi ashitse muhira turaganira cha twisanga nyene urukundo twamaze kwisanga mu rukundo nko namwe mubizi yego ni saa n'umwanya njoo tuko pamoja bwanangu chibaba wangu siko tayari kumwacha. Bishoboka yuko umunsi wa mbere mfashe decision iwanje yovuga reka nshike ukijya kintu naje ngene gushikako. Unajua naciye mu bintu byinshi sana, nababajwe nakunze naje ndababaza tazi uri mu rukundo arigiye bishikira nyene ibintu ukabona ibintu ukiyumvira ibintu no bivamo gute. Urukundo ruraryoshe umuntu akomera mukigukundana mwezi umwe amezi 3 mezi 4 ugatangura amanyanga tukidogo nanza kujutia. Nababaye cyane nakunya n'abakobwa benshi sinokubwira, nakunya n'abakobwa benshi cyane sinokubwira. Ni umuntu wa mbere n'aba ex banje sinomenya ngene bangana, aba ex banje sinomenya ngene bangana. Stose narababaje ntaji narababaje. Nagiye gufata decision navuga ngaha ko ari umuntu ugeze gukundana nawe ndavuga ivi witunacana ke gufata decision. Urumva ajya decision umuntu arifatira wenyene decision ukifatira decision wenyene wikubiko kandi na decision umuntu afatirwa n'abandi. Decision urifatira wowe nyene. Je nafase decision mani ata kingorongoro mfise, nafase decision ata mahera mfise, nafata decision avuga hivi za mwanamke ndapata minda ho watu basa ndafata decision naricaye hamwe ndiumvira nikamshawishi mamangu nikamwambia mimi nataka kuoa watu nataka ndondera umukobwa ni wowe tu kwa rukundo uku na uku narusha reka ndondera umukobwa kazi nkora ndio nona bataniamini reka ndondera umukobwa ntameni wowe basi tafata decision ko nikaenda kwa familia bangu barambwira uko na nini weye banamukota umpa nini weye uramugaburira iki wewe MC unapata 20 30 40 50 nini megambia desha mwa bana decision hizi kwa kitu unaanza bana decision ndababwira ariko unafuata decision unajua zangu ni black ariko kisha ingia hivi ile decision unasema ndikamataka decision ya kweli hivi ndio niko naona matunda sana siku nendaji nikapata mwanamke nipata mwanamke nikamwambia kweli yangu ingie na babajwe mwanamke nikampata kanambia mimi sitakuumiza na tena ananiambia niyo nabonye sikuongeza kuumia mpaka saa hii. Basi nikaingia mtepa nikasema hizi franga anapata acha ende kufamilia na mimi ni kama watafani watani support ndagenda kuri family ndagiye jemfisa ya murabe ko namwe mugira ikintu vema ndabashimiye sana baragize ikintu kuri jewe baramfasha kwa nafasi decision naje n'umugabo amevi nataka nisimame hivi baramfasha. Basi nikafanya nenda kujipresenter fika kujipresenter tunaambia unataka utapatia mwansi nini. Basi nikapata mwanamke kiangara anambia basi ile jone yake utamfanya noire nini na nini aliko ndibazana maguma babona mpaka saa hii si yakosa mafuta kwa nafasi decision ayakosa lunch kwa nafasi decision no fasi decision hivyo usizobibona. Basi nikatafuta pesa ya mahari vraiment nikamwambia mwanamke mahari hizi ni wakaniongezea nyumbani na mimi familia nikasema kwenu nifanya dote nzuri sana kwa nafasi na isemo decision ziza kinobwira abantu bakwangikira nk'abasore nkaje uje kwanza ndo mugabo nk'abasore bari nyuma yanyu jua kukamata decision utaona matunda mbele. Ukiamua kila mtoto yapasha kia kichote kuamua wewe ukiamua kuitamo wewe kuitamo utaona matunda ibintu uza kubona hano bazigambya macha tusige ubegwa zaidi ya hivi jina vazi sana ifanya dote benshi ni abakwaminia kamera ni dote bariko banajyo MC macha turiko raduhenda iyo ni scenario muriko murakora ibintu muko murakora
lakini watu waenda kuona ni dote, banza kuona mwanamke anapita anawapita pita na ndio ni dote ndio bagiye kubyemera. Omba abasore ngate bako na miaka kama yangu bamujue kukamata decision itakuwa fresh sana. Chandagira dote mambo akakuwa mazuri, abantu babonye dote iwanje ni maana ya vimfashijemo n'abagenzi n'abantu ko babonye nagiye gufata decision nziza n'abagenzi baramfasha. Niyo mpamvu mpaka n'ubu magaze no ngaha ndiko nababwira amajambo. Merci. Ya umunsi wa mbere shiri wanje ambwiye ati shaka tugire mariage, shaka tugire ubukwe. Sinabitahuye kuko byarampaye cyiyumviro bimana ikibazo, bimana kuyumvira cyane kuko nari mfise abagenzi